Halleluiah. Khai le Topa kammal Lai Siangtho mun khat sim ni in ah, i vekpi in ah hong zui khawm un la, Topa kammal pulak khawm ni in. Hong zui uh leh, Roma a lian 6. Wa, themkhat ngaihsak lai deuh ni. Roma a lian 6, a neu 23. Bang hang hiam cih leh, mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, ahi zongin i Topa Jesu tawh i kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntak tawntungna ahi hi. I vekpi in ah khut beng in ah Pasian kammal muak ziahziah ni guai. Halleluiah. Khai le den ciangin ah, pawlpi in ah hun khat nei lai ahih manin ah, hih zan ni tuni tak le zing ciang hun thum i neihna sungah tentan i neih theih loh hangin ah gupkhiatna tawh kisai a tom thei penpen le a kicing thei pen dingin ah hanciam takin ah hong gen nuam ka hi. Tua ahih manin ah zan ni sermon in ah pai. Tuni pen dramatical, a drama, a action tawh tuni lak ding. Zing ciangin ah blackboard, whiteboard tawh nai khat ta bek ahi zongin ah tua hong hanciam sawm ing in ah, i telnop dingin ah, Pasian i hong piak dandan in ah hong gen nuam ing in ah, mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, Jesu Khrist hangin nuntak tawntungna i ngah hi cih pen tu zanin a thakin Topan hong telsak ngiat ding hi. Halleluiah. Zan nitak a hong ki-ap teng khempeuh tu zanin Topa Kha Siangtho in khamuanna lianpi hong guan ding hi. Amen. Mi pawlkhat ten ah Pasian um mahmah napi in khamuang thei lo tampi tak mu hi. Khulzei ka bawl ciangin ah ki-apna sam leng kap kei. Ei bang lawp peuhmah, lawhcing kisa peuhmah, tua teng bang man zaihzaih in Facebook ah va ten kei. Kilawhcing lua hi ci kei in a Facebook ah i ten toh ziahziah pen. Sani ni kuan a tun cianga tua le a piangthak taktak teng hih lam hong pai unla, a taktak nai lo deuh teng hih lam hong pai un ci leng tua a kapkap teng pen a taktak lo lamah pai kei mawk. A no teng in lawhcinna ci-a Facebook a ten kei a, a bang ci-a no hih lamah pai kei mawk no a ci leng, ka thugen thei lo maw? Thei mah. Tel lo maw? Tel mah. Um lo maw? Um mah. Tua le bang ci-a no kitel thei lo ci, a hih theih lohna khat om ci. Tua pen i gamah tampi tak om mawk hi. Tua ahih manin ah tuni-a zan ni-a hong ki-ap teng zong pen Jesu um lo a hong pai taktak om lo dingin ken ngaihsun ing. Ahi zongin ah i telkhialh mahmah khat pen bang om hiam cih leh, mi a tamzaw in ah khulzei khawng a omte a lawp laitak pen amau le amau vantung gam kipuak hi. Gentehna khulzei khat hong om, speaker khat in thu hong gen, thangah praise and worship hong pai diang ziahziah. Tua pen tua laitakin ah tun bel si leng vantung gam tung ning ci-in ah amah le amah vantung gam kipuak uh hi. Ahi zongin ah a speaker te ci-ah leitung ahih ciangah thanem hun mah om ei, i tawtol hun mah om ei, i ginat loh hun mah om ei, tua ciangin ah amah le amah kingaihsun, kitongtat kik leuleu in ah vantung gam tung kei mai ve ning aw tua zil hi leng ci-in ah amah le amah thu a kikhenkhen om ahi ve. Tua ahih manin na tel dingah vantung gam pen nang i idea tawh thu kikhel lo, nang i position, nang i dinmun tawh thu kikhel lo. Mawh hong ci pa in ah dik hong ci khit cianga nang i thanem thahat tungah thu kikhen hi leh pen nasepna hanga vantung gam kilei hi mawk ding ahih manin, tu zanin ah a tomno penpen a kong gen pen bang hanga nang mawh, a nihna ah bang hanga nang dik, a thumna ah na dik khit ciangin thanem thahat hun pen na kalsuanna koi lai-ah om hiam cih tua teng thum lian tu zanin ah hong pulak nuam hi. Ok, tua leh denna guitar a tum tegel le hiah drum tumpa no thum hong pai dih vo. Hong pai pa setset vo. Bangmah cih lo dih kai. Ok. Khat tom lai. Ok. No teng thum pai pai pa uh leh hong huh ding hi uh cei maw. I veka speaker sem pak ni. No teng hih lai-ah na na kihuai uh la na khut uh na kiletsak uh leh. Mipi a liah lo deuh in a maw. Tua leh i tutphahte kituah thei lo mah taw. Tuah thei mah, tutphah khat hong tuahsak uh la. Ya, sanggampa maw. Nang hua leh. Nang pen bang hanga Pasian galte hong kici hiam maw? Nang pen bang hanga Pasian galte hong kici hiam? Hiang tutsak aw le. Nang pai pau le boih. Ok. Nungak khat in hong hua boih nang. Tai phei pak aw le. Nang a nungak. Aw le. Tuni-a Pasian gal i suahna pen mi pawlkhat tenah a tep a muam a nek a dawn man leh a zu a sa hih man ahih kei leh a biakinn pai zawh loh cianga Pasian gal kisa ahi ve. Ahih kei leh a nu sung pana suahkhiat khit cianga a lamtawm khialhna tawh Satan mi kisa ahi ve. Tua ahih maninah Satan mi i suahna pen bang tawh kibang hiam cih leh hih sanggampa pen innteekpa hi e. Seuh, seuh, za, za. Innteekpa hi na. Hih tegel pen amau nupa. Wai, tua ahih man niang le pau bu hi e. Hih innteekpa inah, hih innteekpa inah sum dollar 100,000 nei ahi ve. Tua dollar 100,000 a neih pen hih lai-ah nupa tenah va leitawi ahi ve. Va leitawi vua le. Tuna amau sum bangzah ba hiam cih leh dollar 100,000 ba hi. A bat uh pen amau a loh kik nading ngaihsun loin a nupa uh a ne, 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 ne tum e. Ne tum uh ahih cianga bangmah a loh zawh nading a om nawn loh cianga innteekpa heh ahi ve. Innteekpa a heh cianga hih tegel pen mawh nei kici hi. Bang hang hiam cih leh mawhna i cih pen mi pawlkhat tenah tanglai-a counseling khawng hong kipiak cianga i pu i pa ten laidal khat i tungah hong koih in na mawhna pen hih hi, Jesu in hong lakkhiatsak hi cinah i tung pana hong lakkhiatsak teh i telnop dinga hong genna uh hi a, tua pen mawhna i cih pen ei lutungah, ama i lutungah hih dana a om hi loinah amau i gamtatna hanga innteekpa a heh cianga tua innteekpa hehna pen amau mawhna kici ahi ve. Topa'n hong telsak ta hen. Tua ahih maninah mawhna i cih pen amau i lutungah hih dana hakol puaka nam puaka a kipua hi loin amau i gamtatna hanga innteekpa heh hi. Tua innteekpa hehna pen amau mawhna kici a, innteekpa a hehna dam leh amau mawhmai kici a, innteekpa heh semsem leh mawh semsem a, heh nawn kei leh mawh nawn lo a, heh khol kei leh mawh khol lo a. Heh pianpian le mawh pianpian hi. Tua ahih maninah mawhna i cih pen hihte nupa i mawhna pen bangzah taka lian hiam cih pen koi lai-ah kitel hiam cih leh innteekpa hehna zui hi. Tua ahih maninah mawhna a liat i cih pen a nak heh mahmah leh a mawhna uh lian mahmah. A heh nawn kei leh mawhna nei nawn lo. Heh nawn kei peuh leh mawhna nei nawn lo. Heh mahmah lai leh mawhna lian mahmah lai cih ahih maninah i tel dingah mawhna i cih pen i lutunga namsuatah hong kisuan hi loin mihingte gamtatna hangin Pa Pasian heh ahih manin tua Pasian hehna pen eite mawhna kici hi cih pen i tel ding thupi hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Hih lai-ah Pasian in thu khat khung ahi ve. Hih lai-ah nek le nek loh ding singgah khat koih. Tua pen ne ken a cih pen Pasian in thu khung hi. thukham khat pia hi. Tua a thukham pen Adam le Eva in a nek takteh a thukhungpa heh, a thukham piapa heh. Tua Pasian hehna pen Adam le Eva i mawhna kici hi. Tua ahih manin i tel dingah a mawh nei pen kua hiam cih leh Adam le Eva hi a, a mawhna koi lai-ah kiciamteh hiam cih leh Pasian lungtangah kiciamteh hi. Topa'n hong telsak ta hen. Tua manin ah Sia Thawng Kim in ah la a phuah ciangah, mawhna koi-a om, Pasian lungtangah. I mawhna i cih pen koi lai-ah om hiam cih leh Pasian lungtangah om hi gige ahi ve. Pasian lungtangah hehna pen eite mawhna kici ahi ve. Gentehna in ah thong sungah mawhneite thong kia hi. Ahi hang tua mawhneite i mawhna pen koi lai-ah kiciamteh hiam cih leh thukhen mangpi zumah kiciamteh hi. Tua thukhen mangpi zumah a kiciamteh mawhna pen mai ei a cihteh thonga mawhneite suakta hi. Tua manin i tel dingah mawhneite le mawhna kiciaptehna mun kibang lo hi cih pen i tel ding thupi hi. Tua manin ah hih lai-ah pen, hih lai-ah ne ken a cih pen Adam le Eva in a nek ciang Pasian heh ahih manin tua Pasian hehna pen Adam le Eva mawhna kici hi. Tua manin a mawh nei pen Adam le Eva hi a, a mawhna uh pen Pasian lungtangah kiciamteh hi. Tua Pasian hehna a dam mateng hihte mawhna mai lo ding hi cih pen tua kal masa ah i tel mahmah ding thupi hi. Tua ahih manin ah Pasian heh ahih manin Eden huan panin hawlkhia in, koi lai-ah hawlkhia hiam cih leh, hua Satan khut sungah Adam le Eva hawlkhia hi. Va hawlkhia uh leh. Thunei ngel cei na tutsa hi ziau lel. Tua leh ute naute hong dawng uh leh, tu-in ah hih tegel pen koi lai-ah om ta? Satan khut sungah om ta. Pasian tawh kizom nawn na? Kizom nawn lo ahih manin Pasian in hih tegel pen kuate ci hiam cih leh galte ci ahi ve. Roma a lian 8 a neu 7, note pen lawm kong ci kei ding a, galte kong ci ding hi. Mawhna thaman sihna hi. Adam le Eva pen ne ken cih a nek khak manin Satan mi suak a, Satan mi hihna tawh amau pen a si ding hi ta hi. Khat hong dong ning e. Hih lai-ah amau sum teng khat a leitawi mana thong a kia ci leng, a thong pua a om lai-a loh zo lo ci leng, thong sung pana loh zo nawn dia? A loh zo nawn dia? Loh zo nawn lo ding ahih manin amau pen thong sungah pen si ding cih pen thukhensa ahi ve. Bang hang hiam cih leh a thong pua a om lai-a zong loh zo lo hi ve. Thong pua a om lai-a loh zo lo pen thong sung pana loh zo ding cih na vet om lo ahih manin, hih tegel pen a leibat thaman hanga thongah si ding cih pen thukhensa hi. Tua mah bangin ah Adam le Eva in ah hih lai-ah ne ken cih a nek khak takteh Pasian in tua a hehna tawh Satan khut sungah amaute piakhia suk a, amaute pen tun a pa uh kua hiam cih leh dawimangpa kici hi. Johan a lian 8 a neu 44, note pen na pa uh dawimangpa hi. Isaiah lian 55 a neu 8, note tawh tonkhawm kei ni, i dan kibang kei. Topa tawh tonkhawm leng nuam ei na ci hang tonkhawm dah ni. I dan kibang kei ci. Tua ahih manin ah amau pen Adam le Eva pen tun Pasian mi panin ah ne ken cih nek hang mawhna hangin Satan mi hong suak uh hi. Tua leh na na ngai ute naute. Hih lai-ah Adam le Eva pen Satan khut sungah tang nei maw nei lo? Tang nei maw nei lo? Nei lua kisa tu helhal nai ve ua. Ta hong nei in ah, tua hih lai-ah ta a nei pen, ok, pasal no thum deih. Kua tengin hong hu ding. Hong tai zangzang ua le. Wa, khat, nih, hong pai. Khat hong pai lai, thum, ok. Khaw phot. Nang lut. Ta khat nei. A kum kikte nei leuleu. Kum sika suak pawl ahi ve. A kum kikte nei leuleu. Tho lo zi bel khauh pai mah mei. Tua leh hih lai-ah Adam le Eva in ah ta thum hong nei. Tua a tate pen tun a suah phet uh a pen amau pen Satan khut sungah om pah uh ahi ve. Tua leh amau mawhna hanga Satan khut sungah om ahi a, a nu a pa hang ahi a? Ok, gen ding. Amau hang maw, a nu a pa hang? A nu a pa hang ahi ve. Amau hih lai-ah ne ken cih ne khak pen amau a ciamna, a lim a, a theihna, a thuk a hau a ciam kha na. Amau gawl a tung lo napi in a suah tung uh a kipan a amau pen Satan mi suak pah ahi ve. Tua pen luahsuk mawhna kici ahi ve. Tun gentehna nang na min bang ahi ta? Khupiang. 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 Khupiang maw? Hih Khupiang in ah kei pen ka nu Tuaiman Niang in hong pai a kipanin Satan mi ka hi zo hi a cih tawh kibang ahi ve. Tua hi ciangah hih teng thum pen Adam le Eva pana a pai suksuk Noah. Noah in ah ta bangzah nei hiam cih leh thum. Kua teng hiam cih leh Shem, Ham, Jafet. Shem i suan le khak pen kuate hiam cih leh maisan nam teng. Ei zong a san nam hang kiciamteh hi ei. Na vom uh hang lungkia kei uh maw? Shem i suan le khak pen maisan nam teng. Hih Ham i suan le khak pen maivom nam teng. Tel mahmah lel nu ci. Hih Jafet i suan le khak pen maikang nam teng. Tua hi ciangah i tel dingah leitungah minam nam bangzah om hiam cih leh maisan, maivom, maikang om hi. Tua ahih manin ah hih maisan, maivom, maikang khempeuh i pa pen Noah hi a, Noah pa pai toto pen Adam le Eva hi. Adam le Eva pen nekkhak mawhna hangin Satan mi na suak ahih manin a suan a khak maisan, maivom, maikang khempeuh zong ut tawh ut loh tawh kisai loin Satan mi suak uh ahih manin tua pen luahsuk mawhna kici hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua leh ute naute khat hong dong ning. Hih lai-ah Khupiang si leh na sisuk dih ve. Si leh cia khauhte ta ci. Hih lai-ah Khupiang pen tuna hia si leh amah Satan khut sungah a sihna pen a lamtawm khialhna hanga si ahi a, a luahsuk hanga si? A luahsuk hanga si ahi ve. Amah le singgah kisai lo. Aman singgah ciam kha lo, ne kha lo. Ahi hang a nu a pa hanga Satan mi suak, a nu sungah tuisik a a om lai-a kipan Satan mi hi zo ahih cianga, hia Satan khut sungah a sih cianga amah pen luahsuk mawhna tawh Satan mi a a si ahi ve. Tua pen i luahsuk kici ahi ve. Tuni-a zong maw, a taktakah na tep, na muam, na nek, na dawn mana Satan mi hi loin, Adam in ah Pasian thukham a na palsat cianga Satan mi na na suak in, tua i suan le paak i hih mana luahsuk tawh Satan mi a suak Pasian galte ei ve. Tua ahih manin ah hih lai-ah i tel dingah luahsuk mawhna tawh si, hih lai-ah zong si, luahsuk mawhna tawh. Amau Satan mi ahih ciangah koi lai tung? Hell ah tung. Tua a sih ciangah a kha pen hong pai in ah hih lai-ah hell ah tung. Hih zong a sih ciangah a kha pen hong pai in ah hell ah tung. Tua leh hih ten pen singgah tawh amau a kisaina, amau a ne kha na, a cing kha na, a gei a neh kha na, neh kha lo napi in amau a sih ciangah Pasian mi tawh si ahi a, Satan mi tawh si? Satan mi tawh si ahih manin koi lai tung? Hell tung uh ahi ve. Tua a hell tunna uh pen amau i lamtawm khialhna tawh hell tung ahi a, Adam Eva hanga hell tung. Adam le Eva hanga hell tung ahih cianga a hell tunna uh pen bang tawh hell tung hiam cih leh luahsuk mawhna tawh hell tung kici hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua leh ute naute, hih a sunga tenah thongan ne maw ne lo? Thongan ne maw ne lo? Hih lai-a sum teng khat a leitawite pen thong ah kikhum ci ni maw? Tua a kikhum ciangah amau thongan ne maw ne lo? Tua le thongan a nek mana thongkia ahi a, thongkia ahi mana thongan ne. Thongkia ahi mana thongan ne. Na tel dih tua thupi mahmah hi. Na zu, na za, na tuibuk, na khaini, na nek mana Satan mi hi loin, Satan mi na hih mana Satan anteng ne na hi ve. Na gei-ate na hopih la kite lei lawm ci ziau le lo. Kei kua mi hing cia khut laplap kul lo. I an nek in hong khen ahi ve. Thonga omten thongan ne. Thongpuaten thongpua an ne. Amen. Amen. Tua hi ciangah hih lai-ah kei pen ka si zongin vantung gam ka tung ding hi, peace the Lord. Tua dana na kam tawh na cih le na cih loh thupi loin na an nek in ah na omna laklak mawk ahi ve le. Tua hi ciangah hih lai-ah amau thongan nene ahih ciangah pawlkhat bang pen maw a thongan suai lua. A thongan suai lua in pusuak ding kici le zong ut nawn lo hi zazen ahi ve. Bang hang hiam cih leh pianpih hi mawk ahih ciangah maw suai vet. I gatui suai dana suai ei va. Ei zong US tung ta leng gatui mah na nam ve va ke ina. Zomite gatui suai a thongan a suai ngiat khawng om e maw. Tua hi ciangah i tel dinga hong lut kik leuleu a leh. Hong zui ua le guai, hong zui dih uh. Johan a lian 8, a neu 44. Ko ute pen ka pa uh dawimangpa hi a, ka zu nek, ka zatep, ka khaini muam, ka kikhop thadah, hun manma ka cianop, hun sungah ka lusuksuk, a lamdang hi lo a, a pasun ka hi hi. Tua zong kitel ei. Ken zan nitak i worship ka lungkham lua, a mai-a i sanggamte nih le thum bel hong diang lingling sam in, a nunglamte a koici dan dia ci-a kong et pial le a nunglam teng lawi mi en bang ki. Ahi te a koici dan. Ahi a mai-a teng a lo a pi dan maw le. Hih pawlpite lo a pi sam maw ci-a kei ka lung a na kham lua. No theih loh kal kei na pua lua. A nunglamate kong et le khatkhatte bang kip lua kisa sialtal kap dih bang suse. Ding ngeungau kei. Tuzing zanga kei na ihmu thei loin nai 4 khawnga na tho in ka lupna tunga raba dibidi ra. O Topa kuramba ZCC te a bangci dan hiam, a mai-a teng lo a pi na sap hiam? A nunglama teng la lawi mi en bang kei Topa. A koici dan ei a ka ci le Kha Siangtho in hong theisak in lunghimawh ken, amau a pasun hi. Tua ciangah ka van hong za ngai ve. Tua hi ciangah amau pen hih lai-ah pen thong an ne ahi ve. Ute naute khat hong gen ning. Hih lai-ah nupate na, hih lai-ah sum teng khat a bat mana thong a kia ci le. Tua le amau gamtatna suang hen la, a thong sungah hoih takin gamta hen la. Nisimin a thong sual teng bang nawt cih takin nawt hen la. Thong a namsia tam kici ta buangin tua namsia teng bang deh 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 hen la. A thong puan teng uh nisimin sawp cih takin sawp hen la. A suahtak theih nadingun a gamtatna uh suang kei mawk hen la. A thaw a kipan a thong sual teng khawng nawt cih takin nawt hen la. Gamta kei le a leiba uh kiloh kei peuh le amau a suakta dia? Suakta lo ahi ve. Tua hi ciangah na tel dingah hih Satan mi i hihna pen i lamtawm mah Satan mi hi loin Adam le Eva hangah Satan mi kisuak ahih ciangah Satan khut sung pana bangzah takah gamtat hoih gamtat pha na gamtat hang pen Pasian hehna dam thei nai lo ahi ve. Hih Pasian hehna pen a damsak ding biakpiakna khat kisam ahi ve. Topa'n hong telsak ta hen. Amen. Tua hi ciangah na tel dingah piangthak lopipi pen na gamtat bangzah takah a hoih hang Pasian a lungdam tuan lo hi. Gamtatna tawh Pasian a lungdam ding hileh Khristian tampi tak sangin ah phungzite gamtatna hoih zaw hi. Siang gen mahmah leng amau Phungzi pastor-te, amau Kawl Buddhist-te pastor-te bel na siasa mahmah kai ve, zong zahtak huaisa kai ve, a vekpi uh a puan zawng khat silh lianin mate. A paina peuhpeuh ah kitel ai ve. Mawk pau thei lo, mawk gamtat thei lo. Tunei ate bel ut bangbang kisilh thei maw kaih cianga, a pulpit a kho i silh mah banga bia saya dang kisilh thei ina. Mai khawng a zit kai to leng i mit khawng dawk lel ina. Tua a kidawn kiaukiau thei hin mate. Gamtatna tawh thu kikhel leh ei sanga phungzite zong hoih zaw tham mai e. Ahi hanga na tel dinga thong sunga bangzah taka i gamta zongin hih lai-a leiba a kiloh kei le na suahtak nading lampi om tuan lo. Tua ahih maninah gamtatna inah thong kong kihong zo lo cih pen tuni-ah i tel ding. Hih lai-ah leiba loh tektek phot kul. Hih lai-ah Pasian hehna pen a dam tektek biakpiakna khat kisam. Amen. Amen. Tua i tel ding thupi ahi ve. Na khut uh a kham hia guai? Phamawh kei na hi hi thial lel ua maw. Ei zong kal khat khat tentan pia ding hi sam ve. Khatvei, ka khua uah cina ka veh leh putek khat inah hong nek ngaih lua ahih cianga kum 80 a pha ahi ve, tua bel a kum zawn pian ahi ve, tua putek maw. Kum 80 pha na kum zawn pian. Thu ka ngetsak le lungdam lua cia, sia, khawl dih o, khawl dih o, ka theitui, ka theitui ci. Aman bel leng theitui, haitui cih dan na nei nong ahi ve. Hong pia nuam lua hi maw ka hih cia, kum zawn a lupna pan hong tuto in. Tua le a khekhuan tua theitui hong la. Khawl dih o, khawl dih o, a lim hiam hong ciam ding ei ci. Aman pen a ciap cianga a sin hong dingin hih dana themkhat ciamsuk le pha dingin. Tua ci loin a ciap cianga a sin hong in a hon khit cia vek ai ci muam. A muam khit cianga deihtakah bung to. A but cianga a biang pen puak kaikai. A puak khit cianga a veka muam ai cianga hih cih suk leuleu ai cianga a thawl pen a dim ngei a dim hi mawk ai ve. Tawm khat bang hong kui zaw lai. Tua tui nek dih bel baih lo hi ve. Aman tua dan hong ciam mawk. Muh loh lah hi lo i gei a om gige ta. Khawl dih o, sia, a lim penpen, a lim penpen hong pia nuam ing cin. A banban hong ciam in, muam in bung to in, tuate ci in, tua a sit kik ciang banga lawt ziahziah lai ahi ve. Amah kibehlap aih cia maw. Kibehlap aih cia lawt ziahziah. Tua tawh hi ci kan. A sawnna cianga khat hong ciap leh a hi cih suk cia, hi lim ei, hi hong bawl ning ei ci mawk. A tua pen i mu hi maw ka hih cianga, ka ne diam ci. Hai khat hong bung. Amah pu tektek sia hi maw ka hih cianga, a cikhum ding lukhungah i Zogam na thei uh hi ven. A kivehna cikhum tun hi ciacia hong la, a khut zung thum tong mai, tua hai hong koihsuk a bangteng mut seuhseuh. Tua cianga a tawh nading sikeu la zo lo, amah cinai maw ka hih cianga a puanza tawh khut mekawk nul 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 in, tua khit cianga bang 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 kenteh cin tawh. A tua tawhna teng hong pia mawk. Nek loh dia la kiphasak i tan ding kidah. Nek dia la i mu hi ven. Kei zong ka cih nang thei lo, ko nih pha kai ciangah ka lawmpa tha pia ning ei ci. Ka lawmpa kiangah lawm, i pai nading om lai aih teh, si pah sam kei ni. Misi vevan hih suk ziau ni, hi yo yo. Ka cih leh ka lawmpan tha ngan misi veva man ma. A vat cia kei zong tha ngah lua. Ok. Lawmpan a langvat khin aih leh ci. Kei zong ka lawmpa, koi, kei den an ne khin lian ka gilval lo kei ci. Ama ka dip to le nuam del lo. Kisimmawhna hi ci kei. Hong simmawh hi kei veng aw, kei a ngap lo takpi hi. Duhmawh kei le ling ci hang. Tua le ka lawmpa hailang pia khin kai ciangah kei a hailang cial lai. Hih hailang pen ka sungah tun dih pen baih lo maw kai ciangah. Kei zong bang le bang le vai khat ka hawm kei le lem ken te cin. Tua a putek bang pu, tua na nunga na mante bang huna na kizai a ia hoih si e ka cih leh, koi baw, koi baw cin a nung lam hong en in kei zong tua kala inn nuai a khe mengmeng ina. A manet kala kei a, a zozo hi. Man lian. Tua leh hih lai-a Thang Lam Mung ina tua lengthei tui duh lo maw? Duh. Ai kei leh tua lai-a singga tui duh lo maw? Duh. Duh napi in bang hanga dawn lo? A bawl khut kih. Tua hi cianga na tel dinga hih lai-a Satan mi in na hoih sep khempeuh nangawn Pasian in kih. Topa hong telsak ta hen. Bang hang hiam cih leh Satan mi ve cin, aman galteng ci ven. Tua hi cianga phungzite khong kiniamkhiat lua kisa lama pai cianga a nuai-a miksi nangawn sik ngam lo a a kun dede hang Pasian in kihhuaisa. Bang hang hiam cih leh a pa uh dawimangpa. Amau pen galte, Adam suan le khakte, Pasian tawh kilemna om lo, Pasian hehna dam lo. Tua hi cianga na tel dinga hih lai-a Satan mi pana bangzah taka gamtat hoih na gamtat hang Pasian a lungdam suai lo. Ama kianga leiba pen ho cia a loh tektek ding biakpiakna khat kisam ahi ve. Topa hong telsak ta hen. Amen. Amen. Tua hi cianga hih lai-a Satan mi i hih zong pen nang hoih loh luat mana Satan mi hi loin Satan mi na hih mana a hoih lo na hi ve. Khat hong dong ning. Haiga gah mana haikung ahi a, haikung ahi mana haiga gah? Ok. Tua leh na huaiham na hazat theih mana Satan mi na hi a, Satan mi na hih mana huaiham haza? Satan mi ahih mana a huaiham a haza hi. Tua mana i tate pen pau thei nai ta kei leh huaiham mawk ahi. Siang gen mahmah leng na nu sungah kilaipih ding na neih loh man hi na. Ni om leu cin a kilailai ding vive hi ve. Esau le Jakob zong a nu sung pana hong kilai pah mawk ahi ve. Kuan zo hiam cih leh Jakob in zo. A nu sunga Jakob le Esau phak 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 kitum ahih cianga, a sawna cianga Esau in lel luai cianga, hih ka sanggampa lel luai ngei cia thuat pauh khat zonga vil hong leng khia suk ahi ve. Tua thuat pauh a a len suk leh Jakob gitloh dan a u leng khia suk zelzal mawk ahih cianga, ei cin a bawh suk leh a khe manman. Tua hi cianga Jakob in a Esau khe len kawmsang suak suk zen ahi ve. Tua pen koi pana kitawng hiam cih leh gil sung pana kitawng hi ei. Kimi kisak lo se ken aw, na kitotpih diam loh man ahi ve. Ei mite khawng bel i lamlam hang bel i lungsim a hoih loh veve da. Upa pawlkhat bang a lam kawma mai meeting-te bel vat lo ding sia. A lam kawm bang a ci zaw sia. Nupi pawlkhat bang a mawk lam, a Pasian phat a nak lam luaisak leh a lam kawma naupang khawng tel lawng kha leh na kiu kiaukiau thei. Tua pen bang hang hiam cih leh a pa sun hoih lo, hoihna khat zong om lo. Topa'n hong telsak ta hen. Topa'n hong telsak ta hen. Ute naute, tua hi mawk ahi ve. Na pau thei ma huaiham hi ve cin. Na pau thei ma haza khin hi ve cin. Ka khualzinna khatah i tate a pau thei ma huaiham na thei uh na ka cih leh nupi khat in kitheisak lua kisa. Sia, na huaiham lua uh kisa a, a pau thei ma a nawi langkhat na len lungkim lo in a langkhat zong len. A cih leh a pa ma papi ka dih. Hi, kisai zanin i pa tanin khut kitai lamlam ei ci. Tua teng khempeuh pen a pa sun hih lai-ah Satan mi ahihna hang ahi ve. Hong zui ua le guai. Mi khat ahi. Hong zui ua o, mi khat ahi. Adam hangin mawhna hong piang a, tua mawhna hangin sihna hell kitung hi. Satan mi i suahna pen mi khat Adam hang ahi ve. Nang hang hi nai lo. Tua pen luahsuk kici ahi ve. A tom penin khat hong gen lai ning. Gentehna in ah, i sak lama minam kido lai-in ah, i sanggamte in ah Paihtete hong simsuk in, hong sim cianga Paihtete lau ahih ciang tai in, luai-a naungekte pen nusia mai uh ahi ve. Tua naungekte pen bangmah na cih sam kenteh a cih pen, a dote in ah naungek le uham tawh kisai lo a, a Paihtete do hi mawk ahih cianga, tua naungekte pen luai-ate zong Paihtete hi mawk ahih cianga, hong man lianin van a lawnto in, hong kiatsuk cianga temta tawh dawh in, si ziauziau ahi ve. Tua naungekte pen a mawh a khialh mana si hi lo, Paihtete ahih mana si. Tua pen luahsuk sihpih kici ahi ve. Tua mah banga hih lai-ate zong pen amau i singgah nek mana Satan mi hi loin, a nu a pa Adam hanga Satan mi hi in, Satan mi ahih mana hell tung ahih cianga, i hell tunna pen luahsuk mawhna tawh hell kitung kici hi. I Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua le tua hell tunna, luahsuk mawhna pana hell tunna tel ni mah tawh guai. Ei tungah nang hanga mawh hong kici lo, Adam hanga mawh hong kici. Tua i tel ding. Hong zui ua leh, Adam hangin mimawh ka hi hi. Khatvei lai, Adam hangin Satan mi ka hi hi. Adam hangin Pasian gal ka hi hi. Galte i hihna pen ei hang ahi a, Adam hang. Tua ahih manin galte i hih mana hell tung ahih manin i hell tunna pen Adam hanga luahsuk tawh hell tung cih i tel ding thupi hi. Ok, step nihna ah pai ding. Nang huh leuleu le lawm. Tua hi, tua hi mah niangte bawng teng pen. Hih lai-ah amau tawh kisai vet lo a mi hoih mahmah khatin na ngaihsut saksak ahi ve. Amau thei vet lo. Ahi a mi hoih panah, ahi tua hi mah niangte innkuan ve. A suan a pak teng tawh thong sungah si tum kei dinga. Amau nupa bel zong phamawh kei ven. Hua a ta teng pen luahsuk mawhna tawh thongah si kei ding hi maw kaih teh. Bang le bang le hehpih huai lo mahmah inah, a leibat man uh a thongkia hi a, a leiba uh kilo khin peuh le amau a thongkiat nading uh a muh bei ding hi maw kaih teh cin. Hih lai-ah mi hoih mahmah khatin vai hong hawmsak ahi ve. Amen. Amen. Vai hong hawmsak ahih ciangah a huate kut zong hi peuhmah lo, a huate tawh kithei zong hi peuhmah lo. Hih pa in a laisangah itna tawh vai hong hawm e. Vai hong hawm takteh hih lai-ah mi hoih mahmah khat inah hih lai-ah inntekpa kiangah hong pai in, ho, tua hi mah niangte leiba hong lohsak ing ei ci-a mawhna leiba va lohsak. Amen. A kitel dia, a kitel dia. Ke, tuna nang pai ding maw? Nang pai ding inah, ho, tua hi mah niangte leiba hong lohsak ing ei ci-a inntekpa khut sungah tua sum dollar 100,000 na piak lianteh, amau a thongkiat theih nading a muh om maw, om nawn lo? A muh a bei ahi ve. Amen. A muh a bei ding ahi ve, a kitel dia. Tua hi ciangah na ngai, tua hi mah niangte leiba hong lohsak ing ei ci-a a piak lianteh thongkong na hong lian ding maw? A kitel dia. Ok. Bang hang hiam cih leh mawhna leiba kilohsak lianteh a thongkiat nading a muh limlim bei ahi ve. Tua pen Topa Jesu inah a muhpipi ka zozo hi a cih pen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ok, tua leh pan ding na khawl lo. Hello. A koi teng mek hiam uh? Oh. Kibang zaw deuh e. Ok. Va pai inla inntekpa kiangah maw? Ho, tua hi mah niangte leiba hong lohsak ing ei ci lian dih maw? Inntekpan a khut sungah tua leiba a san phetah thongkong hong lian ding. A kitel dia? Ok, hi ua le. Ho, tua hi mah niangte sum leiba hong lohsak ing ei. Ok. Na khawl. Na khawl, ok. Tun thongkong kihong maw, kihong lo? Kihong. Kua, amau i gamtatna hanga thongkong kihong ahi a, mi khat hanga thongkong kihong. Tua leh amau i gamtatna hanga thongkia hia, a nu a pa hanga thongkia? A thongkiatna zong amau hang hi lo, a kihonna zong amau hang hi lo. Tua ahih manin na gamtatna tungah kinga nawn ken. Amen. Na hoih cianga vangam nang le nang kipuak. Na thanemte nang le nang thongah lut tawm. Nang gamtatna tawh hi lo. Adam hanga Satan mi, Jesu hanga Pasian mi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ne guai. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Amen. Tua leh tun a leiba uh kilo maw, kilo lo? A kilote amau thongkiat theih nadinga muh nei maw, nei nawn lo? Nei nawn lo ahih manin hih tua pen hih lai-a a lohpa in bang ci hiam cih leh, ka zo zo hi, a muhpi bi. Halleluiah. Hua lai-ah tua i man niangte bawng le bang khempeuh a thongkiat theih nading a muh khempeuh keiman ka zo zo hi, ci-a singlamteh tungah i Topa Jesu kiko ahi ve guai. Halleluiah. Amen. A kitel dia. Tua leh hih lai-ah inntekpa heh maw, heh nawn lo? A heh nawn lote kuate a mawhna mai? Hei, niang niangte. Inntekpa heh maw, heh nawn lo? Heh nawn lo ahih manin amau a mawhna mai maw, mai lo? Mai. Amau a tua i man niangte nupa bek mai a, a suan a khak khempeuh zong mai. A suan a khak khempeuh zong luahsuk mawhna mai hi. Amen. Hih lai-ah mivom, mikang, misan a kideidanna. Hih lai-ah ho ci-a a lohsak, hih lai-ah a sepkhiatna in mivom, misan, mikang a deidanna. Kideidan lo ahih ciangah hih lai-ah pa nasep pen khentuam a nei lo nasep kici ahi ve. Amen. Khentuam a nei lo pa nong itna lian lua, deidan tuam nei lo, kei a ding nangawn kicing. Amen. Khut beng ziahziah ne guai. Halleluiah. A zenzenin deidan nei leh hih bang neu pen aite pa ding maw, pa lo ding? Pa lo thei ahi ve. A hiangah khentuam a neih loh ciangah a vekpi a huam hi. Amen. Hong zui uh. Mi khat hangin Satan mi suak a, mi khat hangin Pasian mi suak hi. Amen. Tua ahih manin nang gamtatna tawh thu kikhenkhen nawn ken. Nang feeling tungah kinga nawn ken. Hih lai-ah worship khat a siam a na lam zawte, hei, tu laitak bel si leng vantung gam tun ngak sam ing. Ahi hanga a worship mel hong om loh cianga revival i cih zawh i keu hun om e. I keu vanglakte i khut kilam zo lo, tawi sawm gik bang. Ute naute na khut uh lam un ci leng. A worship te bek pilvang he lang hial pahpah le a hoih ding hin. A worship te la pilvang mel lo, ute naute ci den ke. Nang a la gih cih ta gik ai ciang. U le nau kicih cih kul maw? A na en deuh uh a. Na tutna pan a na phun nong. Nang bang om lo hi. A sawnnate na cihna ding thei nawn lo. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntungin ka zonzon hang mu keng. Mu keng cih le muh khat nei hi la. Mu keng, nang bang om lo hi. Nong hehpihna guntui bangin luang a. I kham lama nupi pawlkhat bang a na huai veve. Na liamma hang ka dam zo. Ni kawng khawng na velvel maw huai ve. A khul sai om cianga bel. Ka dahna lamna tawh nong heisak hi chet chet chet. A yanga a revival hong kiat loh cianga. Tua cianga vangam pai zel, hell gam tung zel, Nang feeling tungah Pasian in thu khen lo hi. Adam tung le Jesu tungah thukhen Pasian hi. Amen. Amen. Nang tungah Pasian in thu khen lo. Adam hangin mawh, Jesu hangin dik. Praise the Lord. Tua hi ciah na tel dingah Adam hangah mawh nei na hih mah bangah Jesu hangah dik hing ci-a na kingak ngamna pen upna kici ahi ve. Tua hi ciangah nang lawpna tungah, nang feeling tungah na kiak ngak le bel amah tuihual dan hang hi ci zel hi ve. Khulsei khat hong pai lengto. Kal thum tei ci zel. Hong cia ing ci pahpah maw. Nang feeling tung kinga nawn ken la, Pasian thukhenna tungah kinga ta in. Pasian in nang tung thu hong khen lo hi. Jesu tung le Adam tungah thukhen hi a, Adam hangah mawh, Jesu hangah dik. Hi maw kai ve ute naute. Tua le tun amau a thongkiat theihna dia a mu om maw, om nawn lo? A mu bei maw, bei lo? A yang koi lai a om lai? Oh, thong sungah om lai. Bang hang? Amau a um om nai lo. Ke, a thong kong kiong maw, kiong lo? Zong na na khon be ba. Inn ki-um lo bang sak. A kongkhak bek hong ding ahi ve ua. A kawm teng na sat khe pahpah lo ding. Tua le tun na ngai. Amau pen a thongkiat theihna ding a mu a om nawn lo ahi ve. Hih lai-ah leiba kilo khin ahi ve. Tua pen tun lungdamna thu hong pai ahi ve. Lungdamna thu pen kuan hong gen hiam cih leh palikte in ah thong sunga omte kiangah gen ahi ve. Bangci gen hiam cih leh, ke, no innkuan, no beh, no phung pen hih lai-ah na thongkiatna uh pen na nu na pa in ah inntekpa tungah a leibat mana thongkia hi uh ci-in ah, tun no leibat khempeuh mi khat in ah hong lohsak khin ahih manin no innkuan na thongkiat theihna ding uh a muh om nawn lo hi. Bei ta hi, hong pusuak vo, ci-a palikpan a gen pen lungdamna thu kici ahi ve. Amen. Tua lungdamna thu a zak uh ciangin amau pen khen nih hong pha lian e. A um le a um lo hong om. Tua i tel ding thupi ahi ve. A um le a um lo hong om in ah, khatna ah Tuai Man Niang in hong um ahi ve. Bang hong ci hiam cih leh, Nu Zawzen, ka leiba khempeuh uh kilo ahi leh, a ko ka thongkiat theihna ding uh bang om nawn ding ahi a, ko a suakta kai ve ua lecin tua lungdamna thu a man um. Amen. Amen. A man lo ahi a um. Um ahi ve, Topa'n hong telsak ta hen. A man a lo zo hi lo ahi ve, a kilohsak lam um. Na tel ding thupi hi. Adam hangah Pasian hehna pen Jesu hangin a lungdam ta hi ci-a na upna pen thupi hi ve aw. Jesu hangin Pasian pen kei tung heh nawn lo hi. Halleluiah. Tun hih lai-ah Tuai Man Niang in um ahih ciangin, nuei, tua leh ka leiba kilo khin ahih leh kei thongah om nawn kei ning ei ci-in upna tawh amah hong pusuah leh a thong kong kihong maw, kihong lo? Kihong ahih ciang suakta maw, suakta lo? Ke, tun koi, Tuai Man Niang suakta maw, suakta lo? Suakta. A suahtakna pen ama i loh zawh mana suakta hi a, a kilohsak lam a um mana suakta. Woi, khut beng siasia, khut beng siasia. Halleluiah. Na gamtat zawh mana a suakta na hi kei a, Jesu in mawhna leiba i Pa Pasian tungah hong lohsak lam na up mana a suakta na hi hi. Amen. Amen. Tuni-ah Tuai Man Niang suakta maw, suakta lo? Suakta ahih ciangah amah gamtatna hang maw? Hi lo ahih ciang nuam maw, nuam lo? Lungdam maw, lungdam lo? Lungdam ahih ciang lam maw, lam lo? Lam. Na kiangte hopih aw, a lungdamte lam hi ci aw. Amen. A lungdamte lawi mi en bang lo hi. Topa'n hong telsak ta hen. Hih lai-ah Tuai Man Niang lungdam luai ta. Thangsiate thangsak panin a kikhahkhia vasa bangin lamin diangin Topa min ka phat thei ta chet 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 chet. Nuam maw, nuam lo? Lam maw, lam lo? Lam mah lo ding maw, ama sep man hi lo a, a kisepsak hi veng. Halleluiah. Tua le amah kua zuan masa pen? A leiba lohsak pa zuan masa kei ding maw? Amen. Amen. A leiba lohsak pa, i zak kei leiba. A kua hiam lohsak? A cih ciangah kua? Jesu. Mi hoih mahmah Jesu. Mi dik mahmah Jesu. Halleluiah. Hih lai-ah mi hoih mahmah Jesu hong zuan tai ve. A koi ci gemgam ki ni. Hoih napi cin khauh kei ve. Hih lai-ah tua ahih manin kua hong zuan? Hei, a leiba a lohsak pa hong zuan ahi ve. Amen. Kua mai-ah hong khukdin hiam cih leh a leiba lohsak pa mai-ah hong khukdin ahi ve. Ke tun lungdam lua. Oh, khut lam. Tun ki-ap Topa. Kei bang leltak ka mawh nang maisak. Nang hong lohsak lungdam lua hi. Nong itna bei thei le kei hong ban ken teh. Mi vom mi kang na deidan loh mana kei a pa hi. Amen. Halleluiah. Tuni-ah a Jesu kiang hong zuan ahi ve le. Tua ciangah hong dingto, tua Jesu belin kua mai-ah hong pai kik hiam cih leh a leibatna pa, Pa Pasian mai-ah hong tung e. I telsiam hia? Hih lai-ah Jesu pai letin, hih lai-ah tapa belin kua kiangah hong pai? Pa Pasian kiangah hong pai. Tua le Pa Pasian in tua ahih manin en nawn loin, hih lai-ah Jesu pai le ta en ahi ve. Halleluiah. Wow. Halleluiah. Tua ahih ciangah Pasian, Pa Pasian in ah hih nu leiba mu nawn lo, bang hang hih lohsak hi ni ven. Tua ahih ciangah leiba nei lai-a mu maw, leiba nei nawn lo a mu? Leiba nei nawn lo a mu ahi ta ve. Halleluiah. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan leng, ka mawhna mai ding hi, ka up khit phetteh. Khut beng ziahziah ni. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan leng, ka mawhna mai ding hi, ka up khit phet. Khat vei lai. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan leng, ka mawhna mai ding hi, ka up khit phetteh. Halleluiah. Tua le hih lai-ah sanggamnu in ah kua min suang? Tapa min suanga Pa kiang a va zuat teh, Pa in ah hih nu hoihna tawh thu khen nawn loin hih pa nasepna tawh thu khen. Hih pa nasepna tawh thu khen ahih ciangah leiba nei kim lai pen nei nawn lo ci-a aman pulak ta. Praise the Lord. Tua pen gupkhiatna a kici ahi ve le. Tua ahih ciangah nang gamtatna tungah kinga nawn ken la, Jesu gamtatna tungah na belh nak leh na pen mi hoih hi. Hong zui vo, Johan a lian 6, a neu 29. Pasian hong sawl Tapa Jesu i upna pen Topa deih banga gamtatna kici hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa nong telsiamsak ta hen. Tua leh hih lai-ah khat in um leuleu. Nu ei, kei ka nu le ka pa mawhna hanga thong kia hi nga. Tun ka nu le ka pa mawhna kilohsak ci ven. Tua le kei ka suakta, a suakta ka hi mawk ve ci-a aman lungdamna thu ngum e. Camping khat kibawl ahih cianga hong ngum. Hong up cianga amah zong a suahtak le, a paikhiat le suakta maw suakta lo? A thong kong kihong maw kihong lo? Kihong ahih cianga amah zong hih lai-ah tapa bela pa kiang a pai teh, tapa hoihna teng ama hoihna a kiciaptehsak hi ta. Praise the Lord. Tua ahih cianga tapa hoihna teng ama hoihna kiciaptehsak, amah pen mawh nei nawn lo hi ta. Leiba nei nawn lo, galte kici nawn lo, lawmte kici. Halleluiah. Note tawh gamluah kei ni a cipa in ah ka thusim kong hilh ding hi. Tapa za kong pia hi, gamluah za kong pia hi ci-a ci nia ziahziah ta. Tua pen kua hang? Tapa Jesu hang ahi ve le. Praise the Lord. Ahi hangah hih tengin um lo. Cengcang kei. Mai ngeingei kenteh. Ka thongan nek dan zong khauh pai lua. Hih teng thum pusuak lo. Bang hanga pusuak lo hiam cih leh, hih pa bel a thongan suai lua. Ina, a pua pai kha leng kine nawn lo diai ta. A thongan suai lua. Amah a khanpi maw kai cia maw. Tulai-a pawlkhatte zong Jesu zuan nuam lo maw kai ve. Bang hang hiam cih leh, a vok kuang ngan pen suai vet. Tapa taimangpa dana maw. A vok kuang ngan suai vet. A dang tawh ciamkop loin tua pen mah a lim pen di sa. A sih donga ne. Tuate pawl ahi ve. A mawhna mai maw mai lo. A yang suakta maw suakta lo. Suakta lo. Bang hang hiam cih leh, a thongan suai vet. Nuamsa lua. Nuam mahmah lo maw thongan nek. Hai khat na leng kiam teitei. A yang tel taktak le bel, Pa Pasian in a galte omna mai-ah amah adingah sabuai pha an luite mu le bel, a thongan sangah a tha om zaw ding ahi ve. Halleluiah. Aman a dang mu lo hi ven, tua mah a lim pen sa. Tua manin na tel dingah na thongan duh manin pusuak ngam loin om zawzen ken. I Pa Pasian in i galte omna mai-ah ei adingin a lim penpen a nong lui khin ta hi. I lu zata vong nila i hai dim let ding hi. Halleluiah. Hih pen a thongan suai luai cianga pusuak leng ka an kilaih ding aih te ci tua patauhna tawh a um lo zong hi khol lo napin pusuak nuam lo. A tawpna teng si. A sih teh a thongan in a that ahi ve. A kitel dia? Thongan in that. Pusuak nuam lo. Khensat ngam lo. Thongan in that. A nihna, hih in up loh cihtaka um lo. Mai ngeingei kenteh. Khamtungah ka gamtat teng bek zong baih kei. Tua si. Ok, tua leh hih lai-ah a suaktate le a site a mawhmai dan kibang maw kibang lo? A sem pan a sepkhiatsak dan kibang maw kibang lo? A maisak pan a maikhiatsak dan kibang maw kibang lo? A yang a sihna uh a kibang na. Hihte pen amau, hihte pen vangam pai. Hihte pen thonga si veve in hell gam pai. Bang hanga hihte pen hell gam pai hiam cihleh, bang hanga amau thonga si hiam cihleh, a mawhna a mai loh mana thonga si hi loin, a mawhmai lam a up loh mana thonga si. Hihte pen a mawhmai lam upna tawh gupna ngah. Tua hi ciangah i tel dingah Jesu Khrist hangin Pa Pasian in i luahsuk mawhna khempeuh hong maisak a, tua mawhmaina pen up le up lo, sal le sal lo tawh van le hell kikhel liuleu hi cih pen tuzanah a thakah i tel ding thupi hi. Topa'n hong telsak ta hen. Amen. A kitel dia guai? Tua ciang kitel maw? Tua le step khat kal leuleu ding. Tawm khat no teng na tukik pak ua le maw, tawm khat na tawlnga pak ua le. Tua lai man a tu den teng lak kik lai ding maw. Na tu lai. Ka cih teng nga na kai ve. Kei bel thugena dingding hin no. A om hi thian nai ciang ua nga na kai ve. Nang zong vat tua le. Tun i tel mahmah dingin a khat gen lai ni. Hih lai-ah Zomi ci ni hih pen. Zomi pa in a hiah tapa khat nei hi. Hih pen minam dangte hi. Mivomte hi. Vom lua kisa a tunna peuhpeuh mial kei. Ni tum khin bang kei. Hong nui le la vak zel ci dan. Mivomte, tua le ute naute, hih lai-ah Zomi pa le hih mivomnu a kisaina. Kisai maw kisai lo? Kisaina khat zong nei lo ahi ve. Amaute gel longwa kisai lo. Kawlpau longwa zang lo dia ci. Longwa kisai lo. Hih Zomi pa le hih mivomnu kisaina khat zong nei vet lo. Tua hi ciangah hih Zomi pa in ah hih mivomnu pen minamdangte, mivomte ci-a ko ziahziah. Ahi hang a tapa khual hong zinzin mawk ahih ciangah a tawpnate mivomnu tawh hong kithei in hong kingai in ah, hih lai-ah mivomnu in ah hih tapa beel a pa kiangah hong ciah ahi ve. Hong ciah ua le. Na pa mai-ah ding ve vua. Ok. Ok. Tua le tun hih mivomnu pen tun kua inn ah hong lut? Zomi innkuan ah hong lut ahi ve. A minam a kibang na? Kibang lo. A pau a kibang na? A mel a kibang na? Ahi hang tun hih pa beel a, tapa beel a hong lut takteh a pa inn ah kua pai le ta a et kul? Tapa pai le ta a et teh mivomnu ci a, ka tanu ci. Amen. A tanu ahi ve. A hoih mana a tanu hi loin a tapa beel a hong pai ahih cianga, tapa pai le ta a et cianga tanu ci ahi ve. Tua cianga hih mivomnu in ah Zomite inn sungah gamluah thei. Bang hanga gamluah? Tapa a belh man ahi ve. Halleluiah. Tuni-a vangam nuam i luahna pen Pa Pasian i Tapa Jesu Khrist i belh man ahi ve le. Halleluiah. Vangam nuam kei ahi i ci ngam diam? Ci ngam mah lo dia. A bel ta. Amen. Amen. Ke, tu le hih lai-ah Lamkate la phuah khat hong san ing ei. Hiah sanggamnu in bang sa hiam cih leh, ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kawpi in, amah vanga dika simin ka om lel hi. Aw tunin zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mivom lel ka hi. Khrist vang a siangtho, Khrist vang a hoih ka hi lel hi. Halleluiah! Khut beng ziahziah ne guai, halleluiah! Tuni-a nang pen maw, mawh nei mah na hi ve le. Piangthak ing i cih hang maw, i mel vom veve. Piangthak ing i cih hang maw, hazatna bei nai tuan lo. Piangthak ing i cih hang huaihamna bei nai tuan lo. Aw tunin zong hoihna ka nei lo. Tuni-ah zong hoihna khat zong nei lo. Ahi hang Jesu Khrist hanga mihoih kitang. Halleluiah. Amen. Kha vei sa khawm lai dih nei. Ken hoihna Jesu Khrist hoihna kawpi in, amah vanga dika simin ka om lel hi. Aw tunin zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mikhial lel ka hi. Khrist vang a siangtho, Khrist vang a hoih ka hi lel hi. Khut beng ziahziah ne guai. Halleluiah. Praise the Lord. A kitel dia. Hong zui ua leh Adam hangin Satan mi kizuak a, Jesu hangin gamluahza kingah hi. Tua leh nang tungah thu a kikhenna, nang gamtatna thu a kikhenna, Adam gamtatna le Jesu gamtatna tungah thu kikhen hi. Tua ahih manin a thupi penpen Jesu i belh thupi hi. Jesu i zuat thupi hi. Jesu kiang i pai thupi hi. Halleluiah. Aman hih lai-ah pen deidan nei lo hi. a hau a zawng, a lian a neu, a kua ci lo lut thei hi. Hih takpi zo diam tua kongpi, kei a dingah honsan om maw? Keima takpi, keimah hong kihon maw? I Topa Jesu in ah, kei pen Pa kiang na lut theih nading uh kongpi ka hi hi. Tu kongpi pen Jesu hi. Jesu na ton nak le Pa kiang a tung na hi hi. Jesu in ah, keimah i lampi ka hi hi. Nuntakna la ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiang a tung zo kei ding hi. Tua ahih manin tuni-in Jesu na suan nak leh, hih lai-ah bel thanem zel teh, thahat zel teh. Ahi hang nang feeling tungah a kinga hi loin, Jesu sepna tungah Pa Pasian in thu khen khin ta hi. Jesu hanga dik hong ci ta hi. Hong zui uh leh, Roma a lian 5, a neu 16. Adam hangin mawhna hong piang a, ahi zongin a kilawm lopi mahin Jesu hangin dik hong kici hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua pen kal nihna hi. Tun a kal thumna le a tawpna dingin ah, okay. No, na pai ta uh le maw? Okay. No tegel zong na pai uh le. Nang, no tegel zong na pai uh le. No teng hong kihuaisak lai uh le. No tegel hiang pai uh. Hi lamah. Kihuai leuleu ding. Nang hong ding uh le. On, nang hong kihuai zaw la, nang golpian na hih ten, nang, okay. Okay. Ya, mipi na liah kei uh le, okay. Tua dan. Nang hian na ding uh lo. Tu-in ah, Jesu hanga piangthak ta hi veng maw? I tel dia? Jesu hanga i mawhna mai kiukiu mah taw. Pasian in ah nang hong en loin Jesu pai le ta hong en hi. Maw? Nang kimuhmuh nawn kei o. Jesu pai le ta nang hong ki-en hi. Tua hi cianga tu-in ah kisuangsuang lo ding ahi ve. Jesu hanga tapa za ngah ei cianga ta i cih pen a mai ngal ahi ve. Tate pen mai ngal ahi ve. Tun kei bang sia nong cih uh hanga ka tate in sia hong ci peuhmah lo hi ve. Mai ngap lua kisa, pa bawng kineih dia peuh hong ci lai. I pate kiven kimai ngap ahi ve. Hi, no tun sia nang cih ngaingai uh hanga tung peuhmah leng ka tate ka liangko khong tumang dia hi ve. Tua pen maingalna ahi ve. I pa tungah maingal ding e. Khuakha kha lo ding. Pa tungah maingal ding, diang siasia ding. Pa tua deih, tua deih. Kei bang ka tate thupha piapia in ah, a gol pen nang mi thupi ding, a nihna nang doctor ding, a thumna pen nang company paisian ding. Ka cih leh tua company paisian ding pa tan nih hi pan nak tei lua. Pa, kei ka golte company paisian ding na ut na, ut mah lo ding maw, tua ding a thupha hong kipia hi ven. Koi, 100. A khawn bang hong kauh khol hi nawn. A tua nang company paisian ngah ding ken a khawn hong piapia ding cih bang om thei maw dia. Zai cia pa le ta cih pen a maingal ngiat ding e. Dei, i pa mai-ah kisuangsuang nawn ken. Nang gamtatna tawh ki-en nai ciangin ah nang kisuang zel e maw. Crusade-te maingal zel. A dangte kisuang zel. Tua pen nang le nang ki-en lua nai ve. Jesu pai le ta hong ki-en ahih ciangin Jesu kikhel ngei lo. Nang na kikhelkhel hang Jesu kikhel ngei lo. Pa Pasian le nang kikal ah a kikham Jesu kikhel ngei lo. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in ah a kikhelkhel a hong mu lo. Jesu kikhel lo ahih ciangin kikhel ngei lo. Dik, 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 dik tawh Topan thu khen hi ei guai. Praise the Lord. Tua le tun piangthak ta. I pianthakte piatana khat om. Bang hiam cih leh, hih pen Abraham ci ni, hih Abraham. Abraham na za ngei uh hia? Ei, nupite bang a min lo thei lo, Alabalaham. Abraham thei maw? Alabalaham hi ei. Tua leh Abraham in ah tapa bangzah nei? Wow. Abraham in ah, i hun om lo ai teng gen zalzal ning. Abraham in ah tapa giat nei hi. Na ngai, a salnu Hagar tawh Ishmael, Sarah tawh Isaac, Keturah a zino tawh guk. A veka giat nei a, a yang Lai Siangtho sungah Ishmael le Isaac thu kigen hi. Tua leh Ishmael i cih pen kamciam pan hong piang ahi a, ci le sa ngaihsutna tawh hong piang? Ci le sa ngaihsutna tawh hong piang ahih manin Abraham in ah a inn sungah Ishmael a kici tapa khat hong nei hi. Hih a tapa pen kamciam hi loin ci le sa hi. Tua ahih manin Lai Siangtho na tel dingah Piancil pan Mangmuhna dong en lecin na khempeuh nih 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 a pai ahi ve. Kaina le Abel, Esau le Jakob, tua ciang Aaron le Moses, tua ciangin ah Manasseh le Ephraim, tuate Mazi le Matthat, tuate tapa taimangpa U Zaw le Nau Zaw, Tang le Tahum, nungak Khai Nga le a Pil Nga, Piancil pana Mangmuhna dong pen nih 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 a tonsuk ahi ve. Tua pen deihsakna nei ahi ve. Hih pen U Zaw Ishmael pen bang deihna hiam cih leh, i pianthak ma i dinmun ahi ve hih. Na pianthak ma in ah nang pen na sungah ci le sa bek om hi. Tua ahih ciangah hih ci le sa bek om ahih ciangah kitotpih ding nei maw nei lo? Ci le sa in kitotpih ding nei maw nei lo? Wah! A bang ci America ding na ua. Na ngaihsun phot dih vo. Tun amah kia bek om hi ven. Amah kia om ahih ciangah kitotpih ding nei maw nei lo? Na tel dih tua hi. Piangthak nai lote pen, Jesu a um nai lote pen a sungah ci le sa bek om ahih ciangah kitotpih ding om loin vai veng ve tai ve. I telsiam hia? Zu a nek hang la phamawh lo, a kikhop lo hang la phamawh lo. Bang hang? Kitotpih ding nei lo, tua bek. Tua pen pianthak ma dinmun ahi ve. A yang tun Jesu puangmawhna kei a hi ci-a hong up takteh Kha Siangtho hong kipia hi ve. I telsiam hia? Hong zui vo, Efesa lian 1, a neu 13. Jesu puangmawhna kei a hi ci-a i santeh Kha Siangtho hong kipia hi. Bang hong kipia? Kha Siangtho. Hih pen bang hun a hong kipia hiam cih leh na pianthak ciang a hong kipia. A hun a cinte kamciam hong tung, i Isaac hong suak. I telsiam hia? Isaac hong suak ciangah tun Abraham inn sungah minam nam bangzah om? Nam nih om ahi ve. Tua ciangah piahtana om pan ahi ve. I pianthak ma piahtana lo vet. I pianthak khitteh minam nih om. Ci le sa le Kha Siangtho. Ishmael le Isaac. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Hih lai-ah nam nih om ahih ciangah kilem maw kilem lo? Kilem maw kilem lo? Kilem lo. A vaihawm nuam kituh. Kituh le uh Ishmael upa zaw ahih ciangah zo den. Tua ahih ciangah na tel dingah i pianthak khit ciang Kha Siangtho hong kipia in. Ci le sa tawh hi in. A ci le sa pen na sungah upa zaw ahih ciangah hih tegel kitawng le ci le sa in zo den. Tua pen i tel dingah i pianthak khitteh galdo kipan hi cih pen i tel ding thupi hi. Topa'n hong telsak ta hen. I pianthak khitteh bang kisam? Galdo kul hi. Tua leh tun hih tegel kilai leh hih gual lel den ahi ve. Kikhop ding le kikhop lo ding kisel hih inn lel den. Guahzu kikhawm veih. Ishmael in maw, inn pan zong lai in ki-en thei. Kikhawm se dah ning, khuahun se lua. Tu bang inn pan na nui khutkhut lo dia Ishmael. Ishmael phuai. Lupna tung pan na nui viavua nong dia. Amang cia pulpit pana thugen nangawn in hih lupna tung hong sawk a ya ci nang la. Hei! Lupna tunga puanza silh lianga lai pana en teng Ishmael. i tel ding thupi ahi ve. Tua hi cianga tun Abraham kiangah Pasian in bang gen hiam cileh, Abraham aw, na inn sungah minam nih om a, hih kamciam in gam a luah theih nadingin Ishmael hawlkhia in. Halleluiah. Tua leh Abraham in ah Ishmael it ding maw, it lo ding? It mah lo ding a, zawlta hi lo. Kongkawm kenkawm a a ngah hi lo. Singhawm suanghawm a piang hi lo. Ganan tuattuat a a piang. Hi lo hiam a taw? A yang it ta leh hawlkhia kei leh Kha Siangtho in gam luah ding maw, luah lo ding? Luah lo ding ahih cianga, i pianthak khit cianga tuatci le sa nial tantanna pen tapidaw nuntakna kici ahi ve. Topa nong telsiamsak ta hen. Ke, na ngai uh leh Abraham in ah thusuak kong ngah ta e. Pasian in Abraham hopih. Abraham aw! A thusuak ngah luai ve. Ha ve lai. Abraham aw! A bang a Lai Siangtho cih bang, Abraham aw kici ven hoi ci le ci le lo na ta. Na min hong kisapte Lai Siangtho mat kul se ding maw tuan. Kei zong Thanglam Mung hong kici le Johan a lian 1 a neu 1 cih kul. Ok. Ke, sam e. Abraham aw! Na ngai, na inn sungah minam nam nih om a, kamciam in gam a luah theih nadingin Ishmael tenu ta hawlkhia in. A kitel dia? Kuan gam a luah theih nading? Kamciam in gam a luah theih nadingin Ishmael tenu ta hawlkhia in. Abraham in hawlkhia maw, hawlkhia lo? Hawlkhia. Ke, hong hawlkhia uh le gam sim tham ah. Ok. Nang ciah vi. Hawlkhia cin teng khawm leu cin tua. Hawlkhia tham an om di maw? Na pulpit dinmun khawng hong laklak se lo. Tua le tuna Abraham in ah a tapa upa zaw hawlkhia ahih manin tun kuan gam luah thei ta? Isaac, kamciam Isaac, Kha Siangtho in i sungah gam luah thei ta. Halleluiah. Pianthak khit cianga gualzo nuntakna i ci hi ahi ve. Topa nong telsiamsak ta hen. A yang i tel dinga Ishmael a kihawlkhia dang si maw, si lo? Si lo. Tua leitung bei dong amah zong na si lo. Tua na tel ding hi e. Zu na phiat hang, zu na hawlkhia hang leitung bei dong zu bei lo. Khaini na phiat hang leitung bei dong khaini bei lo. Tuibuk na phiat hang leitung bei dong tuibuk bei lo. I telsiam hia? Bei lo ahih cianga amah pen a tenna pana kihawlkhia ahih cianga cim lua in hong vakvak in. A zawhna cianga a lutna mah ah, a paikhiatna mah hong kinel kik zel ahi ve. Tua ahi ve piahtana. Hiah Ishmael hong kinel leuleu in a kihawlkhiasa ahih cianga thakhat thu a bel lut vat ngam lo ve maw? A masa photphot a tua nasep gim laitaka sakkawng ciang lut phot. Bang ciang lut? Khaini muam khat lut phot. Hih lian laitaka hawlkhia pah leng hawlkhiat nop ahi ve. Hawlkhia pah leng tua lian hawlkhiat nop ahi ve. Tua a sakkawng lut in a nang na nial loin tua na vat na hih cianga lawmpa na, ei, lemtuak mai cin sakkawng pana lohkawng lut leuleu. A lohkawng pana nang na hawlkhia tuan lo na hih cianga eihkawng lut leuleu. A zawhna ciang lemtuak mai cin kawng kawng kawng. Tua cianga nang bang ci na hiam cih leh ka kha tha nem. Piangthak lo hi mai ning. A kitel hia? a piangthak lo, Kha Siangtho nei lo hi loin na Ishmael hong lut kik ai ve le. Tua na hawlkhiat dia thupi ai ve. Amen. Na gei-ate na hopih aw lawm aw, piangthak lo hi kei teh Ishmael hawlkhia in ci o. Halleluiah. I Ishmael kibang maw, kibang lo? Kibang lo. Pawlkhat a dingin khaini hi ve. Pawlkhat a dingin zu hi ve. Pawlkhat a dingin bia hi ve. Pawlkhat a dingin thadahna peuh hi ve. Maw, i Ishmael kibang lo. Tua ciangah nang hih lai-ah piangthak kei mai ning a ci den kei na hi ve. A piangthak lo hi lo, Kha Siangtho nei lo hi lo, Kha Siangtho pen upna tawh na ngah. Amen. Na thahat ciangah om in, na thanem ciangah paikhia hi lo. Kha Siangtho pen upna tawh kipia. Halleluiah. Aman hong tenden. A yanga tua hell tung ning na cihcih pen a ci le sa sel lua e. Tua hi ciangah tun crusade khat kisam. Hong en vo, Columbus te. Tun bang kisam? Hei, Kawlgam lam pan kuang pai a le. Tua ciangah sia khat sam in ah, tua sia pan thu hong gen ciangah hi sa lua na hih ciangah nang zong, amen, amen, nu hi lua, kei a ding hi. Tua pan a kiap nang sap ciangah, sep lo ding teng sem kha ing, khoih lo ding teng khoih kha ing, pai lo ding mun a kei na pai zo ing. Gualbawl a a sia hi keng, Ishmael hawlkhia. I telsiam hia? Sia khat hong pai, Ishmael hawlkhia. Tun tha ngah maw, ngah lo? Ngah. Hih lai-ah antang thu ngen lam ziahziah. A yanga siapa Balma a ciah khit ciangah amah company lut kik ahih ciangah Ishmael kinel le uh. Tua hi ve piahtana. Ishmael kinel leuleu. A siapa ciah khit kal thum khawngte pai leuleu. Kei hong hawlkhiate ciah khin ahih teh a ci dan. Tun bel pai kik leng lem thei taw. Pai kik leuleu in ah. Tua pan a khaini muam khat lut zel ei. A antan paina teng bei zel ei. A sawnna ciah lut zel ei. Tua ciangah crusade kisam ci le. Budget bei mahmah hi ve Ishmael pen maw. Na pawlpi budget tua gai taktak Ishmael hi zaw hi ve. No a siate lap gip dan khawng na tuat tuat hang na Ishmael uh hi ve a gai taktak. Hong ne tum taktak hi zaw hi ve. Ishmael kihawlkhia ta hen. Na tel dingah crusade ciang bekah Ishmael kihawlkhia thei hi lo hi ei. Nang mahmah in zong khensatna tawh Ishmael a kihawlkhia thei hi ei. Praise the Lord. Tua hi ciangah hong zui uh o, i pianthak khit teh Kha Siangtho nei veve. Nam nih kipha a, Ishmael tawh khawikhawm piangthak le Ishmael hawlkhia a, Kha Siangtho bek gam a luahsak pianthakna. Piangthak veve dinmun nam bangzah pha? Nam nih. A Kha Siangtho nei veve kibang lo. I telsiam hia? Tua hi ciangah i tel dingah Jesu a um veve pen i lawhcin dan kibang lo i cih pen i hih hawlkhiat dan kibang lo ahi ve. Hih hawlkhia tangtang leng maiphang luang ding hi. Halleluiah. Na Ishmael hawlkhia in. Tua hi ve maiphang ngahsak lo. Na huanguai tungah maipha hi lo hi. Ishmael hawlkhiatna tungah maipha hi. Tuna hih pen, hih dinmun lian pen Ishmael kihawlkhia ahih cianga, tun hih pen gualzo lua hi mawk ahih cianga maipha ngah e maw? Hih dan tapidaw ten bang langsa hiam cihleh, ka lamet ngam loh thupha, ka san ding kilawm loh thupha, hong sangsak Topa, nang tung lungdam sing, nong piaksa thupha. Topa, Nong piak Topa hangin lungdam lua ing ei Topa. Lungdamna luan khin uh lai ve. La a sak ciangah zong gualzo ngiat mawk ahih ciangah hihte pen, tungsian mang nau bang a sangte a pan lun tui bang luangluang ding, sim lei mi lunza tam teng sang gual tungtuang va bang pil ding chet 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 chet. Amen. Tua la sa nuamte khut lam. Khia, khut lap tawh kingah lo. Khut lap tawh kingah tak kei hong thawh tungah kipan i lam ke. Tua la a sa nuamten i sa mel hawlkhia ta hen. Amen. Hih lai-ah i sa mel hawlkhia mel lo, a Pasian um lo, lai khol lo. A pianthakna kician bel nei sa. A yang i sa mel a hawl khol lo. Hihte pawl in bang la hong sa ding hiam cih leh, ka lamet ngam lo thupha cihte hih lai-ah ke lo ahi ve. Tungsian mang nau bang a sangte a pal lun tui bang luangluang cihte pawl hih lai-ah ke lo. Hihte lapi dih pen bang hiam cih leh, thuak lo ding pi i thuak hi. Na khimpiuti Pasian kiangah thum i ni ko loh hang hi. Na lapi dih uh ahi. Buaina haksatna i tuah ciangin ah i innsung hawmin i lungkham a, ka kim ka pam ah misiate in lah bangmah thuak se lo lamdang ka sa. Sinsiat vai sa lel ing. Mi thuak loh bang lamdang sa cih phial mawk zong. A kitel hia? Khristian veve i lasak kibang lo. Ka lamet ngam loh thupha a cici om e. Thuak lo ding pi i thuak hi. Tua hi ciangah thuak lo ding pi i thuak hi cih khawng na sak nop kei leh i sa mel tuzanin kihawlkhia ta hen. Halleluiah. Tua manin i pianthak khit teh thanem zel, thahat zel i cih pen hih i sa mel ahi ve. Hong lut zel, pusuaksak zel. Tua pen nang khensatna tungah kingai ve. Tua hi ciangah tua pen nang hong lut ciangah a i sa mel a gualzo luat ciangah hell tung ning kici pahpah in nang gamtatna tawh khen pahpah na hih ciangah maw, hell tung ding hi lo, Kha Siangtho a nei lo hi lo, na i sa mel sel lua. Tua hi ciangah na tel dingah Jesu Khrist hangin upna tawh gupna kingah a maw, tua gup ngah mite pen Kha Siangtho hong kipia a, i sa mel hawlkhial le hawlkhial lo Khristian nam nih pha cih pen tuzanah i telnak le i khamuanna hong nuam ngiat ding hi ei guai. Halleluiah. Va pai uh le khut beng na pe ziahziah ni le. Halleluiah. Hong zui uh le mawhna hangin sihna hong piang a, Adam hangin galte kisuak a, Jesu hangin Pasian gamluahte kisuak hi. Halleluiah. Tua dingin ah tuni takin ah hong hanthawn ing. Topa Pasian in hong telsiamsak ngiat ta hen. Khai le hun khat nei lai ahih manin ah hun tam la nawn kei ni in ah, i vekpi in dingto ni in ah, i zak Topa kammal tungtawnin i thangah dandan ki-ap in ah a tawpna penpen ah, lungdam ko thungetna tawh tuzan i biakpiakna mansak ni. I vekpi in ah thungen ni. Halleluiah, praise the Lord. Ai siara bada bade beke sei. Kha Siangtho aw, tuzan in ah Topa, aw, nangma gupkhiatna thute na tate telsak ngiat in Topa. Aw, na mite sungah khamuanna hong pia in. Na mite sungah Topa Pasian i sa melten gamluah kei ta hen. Halleluiah. Topa nangmah na hoih hi, nang na lian hi, pahtawi ding na kilawm a, phat ding na kilawm hi. Na bawlnate lamdang in ah nang bang om lo hi, Jesu a hoih pen Topa. Jesu, rabadi bike si, radabadaba. Oh, Oh, tarabadi bidi di di ara ba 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 ba. Amen, amen, amen. Ai sia lailai, Kha Siangtho in na sem uh. Kha Siangtho in na mite lawng uh. Kha Siangtho in ah, oh, na mite sungah telthaknate guan ngiat ta in. Oh, Kha Siangtho nangmah kong sam uh hi. Na vanglian khut in ah Topa na mite hong lawnsak inla, Topa na Kha Siangtho in na mite sungah telthaknate hong guatsak ngiat ta in. Khamuanna hong piaksak ngiat ta in. Oh, Kha Siangtho nangmah kong sam uh hi. Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Vanglianpa Pasian, tuzan in ah Topa, Adam hangin ah nangma galte ka suak uh a, Tapa Jesu Khrist hangin ah gamluahza nong pia hi. Na tungah lungdamna kong ko uh hi. Kote hoihna tawh thu kikhen hileh, Topa na maipha a ngah zo lo ding na tate, Jesu hoihna kote hoihna nong hisak a, oh, Jesu gamluahza kote gamluahza nong suaksak hi. Na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tunin na maipha ka ngah theih nadingun ah ka sung panun Ishmael kihawlkhia ngiat ta hen. Pa Pasian, na kammal in na mite sungah khamuanna piangsak ta hen. Topa, hun khempeuh nong zawhpih lungdam ung. Ka maingat lai uh hun khempeuh ah zong Kha Siangtho nong kithuahpih ding lunggulhin, Jesu min tawh lungdamna ko-in thu ngenin hong ki-ap ung, Pa Pasian. Amen. Halleluiah. Lungdam ei leh.